Igumbi lam lemibuzo eliqulethe imibuzo yayizolo ngengomso namhlanje. Gumbi lam lemibuzo eliqulethe imibuzo yayizolo ngengomso namhlanje. Bendiba kuwe nam ngalo mzuzu ndawufika ndiphethe iimpendulo kodwa ke andinanto ndinayo. Andinanto mna ndinayo, bandizondela le mna ndiyifunayo. Bathi ndiziphakamisile kuba indim ozamayo, bantundini bantsundu nabanjani na. Kusemnyama kwelam iliso, ndikhangela ukukhanya ngezam izenzo ukuze ndisuse inxili likaKhetsekile kolwam usapho, bantundini bantsundu umona ngowantoni na. Kuthiwa kufayayo, xa ndiziphakamisile mna wena uhlelele ntoni na? Kuyawuze kube nini nibhalisa abayayo ngeenjongo zokugada ababuyayo, mz'ontsundu bayaphi ubuntu? Ngumasindwezam ongenatyala, ndawufa ndiyiqinisile eyam imihlathi kule mimango inyukelayo. Lakubila elam ibunzi iya kuba nguye olosulayo, bakundibinza entliziyweni ngelibukhali ikrele, iya kuba ngabo abandikhuselayo. Ndiqinise qamata kweyam indlela, mandizalwe ngokutsha ukuze zihlaziyeke ezam iingcinga. Mini nobusuku iliso lam lesithathu malihlale livulekile khona ukuze ndingabiyiyo intonga yomgwanishe. Xola mtyholi, andisazi esam isono, ndiseze ngobusezweni, mazithetheleleke nezam iziphoso. Yinene nangenyaniso andinanto ndinayo, yinene nangenyaniso andinanto ndinayo.